Kuv yuav los xam phaj txog Maiv Muas thiab Loos nkawd cov tab meem uas ua ntu zus nej pom pom uas niaj hnub no yeej pom tshwm tias Loos thiab Maiv Muas nkawd tshwm ua ntu zus nyob rau hauv qhov txhia qhov chaw na yom. Ces kuv yuav los coj Maiv Muas, kuv yuav los xam phaj Maiv Muas nws no yom, kuv yuav los noog txog hais tias thaum Maiv Muas thiab Loos nkawd sib ntsib nws yog ua cas nkawd ho sib paub li cas na yom. Ces Maiv Muas mam los qhia qhov tseeb rau nej sawv daws na. Daim khi no ces nws yog daim ob yuav kawg rau ntawm uas peb daim uas khi video nws yuav yog daim ob kawg nws no na. Ces Maiv Muas, es Loos neb ne, neb sib ntsib sib paub es neb yog neb sib paub li cas yom, kuv xav paub qhov tseeb li yom. Ces twb muaj koj los rau tej teeb meem uas muaj neb tus koj tus me ntxhais Zuag Paj los txog ua ntu zus no na yom, ces koj qhia qhov tseeb rau sawv daws paub na yom. Nyob zoo, nyob zoo rau ib tsoom phooj ywg tsoom niam tsoom txiv, nej txhua leej txhua tus nyob rau saum huab saum cua no na yom. Kuj zoo siab uas Huab tau nug kuv thiab. Xub xub thawj ntawd ces Loos wb sib paub na yom. Kuv yog ib tug neeg ua ua nam na, ua ua nam ces Loos wb sib paub los ntawm ua nam xwb. Kuv tsis paub Loos tab sis mas Loos lawv paub kuv xwb yom. Ces Loos kuj sau sau ntawv tuaj kuv kuj tsis teb Loos thiab. Ces muaj ib hnub Loos kuj sau ntawv tuaj hais tias Loos yuav coj kuv mus noj ib pluag mov no na. Tos vim li cas kuv ho hais tias kuv mus, nej cov phooj ywg cov niam cov txiv nej sawv daws ho nkag siab thiab. Vim hais tias kuv yog ib tug nav xab dees los yog ib tug neeg ua nam na yom, ces cov niam cov txiv lawv coj kuv mus noj mov ces kuv kuj ntseeg tau hais tias tej zaum Loos yuav coj kuv mus noj mov li ntawd xwb. Thaum kuv nrog Loos mus noj mov ntawd na, ces koj mas yeej hais tas ncaj na, koj ces yeej yog ib tug tsis tau zoo tes zoo taw yom, yam tsis yog hais peb hais thuam thuam koj no, qhov no peb hlub tshua koj yom. Ces leej twg pom los yeej hlub hlub tshua tshua koj yom, ces koj thiaj li nrog Loos mus. Thaum Loos neb mus ne, Loos hais li cas koj ho nrog Loos mus na yom? Thaum wb mus ntawd no ces Loos hais tias Loos pom kuv ntxim ntxim hlub es pom kuv ua nam nyob rau hauv movie xwb, Loos xav coj kuv mus noj ib pluag mov no na. Ces thaum coj kuv mus txog ces tsis yog tias mus noj ib pluag mov na, coj kuv ncaj nraim mus tom tsev so los sis tsev hoob pw xwb. Npab phav no yom. Es Maiv Muas, koj, thaum no koj los yom, koj me me, peb nyob ua ke no yom, koj mus qhov twg peb twb tsaws koj nkaus xwb, saum tsheb los peb tsaws, koj mus nqis los peb tsaws ne yom, Loos coj koj mus txog Loos ua li cas rau koj yom, thaum mus na yom? Thaum Loos coj kuv mus txog na, Loos yog kuv me me, kuv yog ib tug neeg me me nce tsis tau tsheb yom, ces Loos tsaws kuv xwb na, tsaws kuv rau saum tsheb, thaum kuv mus txog tod nws kuj tsaws rau kuv nqis hauv av, nws tseem tsaws kuv nce saum txaj thiab na. Ces qhov no kuv hais rau nej tias tsis yog kuv yeem na, Loos quab yuam kuv tiag tiag li xwb. Loos muab kuv quab yuam, muab kuv hle ris hle tsho, tuav tes tuav taw. Kuv yog ib tug neeg me me es kuv twb nti tsis taus, thaum Loos muab kuv ua dev ua npua tag lawm, kuv sab sab na yom, kuv sab sab, ces Loos wb nyob ib pliag ces Loos kuj rov qab ua dua na. Loos kuj rov qab ua dua zaum thib ob. Neb mus ntawd Loos ua koj ob teg ntawd puas yog Maiv Muas? Loos ua ob teg na, ua zaum thib ob ntxiv ces thaum ua tas ntawd ces kuv sab kawg na. Tab sis Loos kuj rov qab tsaws kuv los hnav khaub ncaws yom, tsaws kuv rau yam li tias pw saum txaj xwb ces tsaws rau hauv tas kub loj los hnav khaub ncaws. Thaum kuv hnav khaub ncaws ntawd tas ces nce tsheb los Loos kuj yog tus tsaws kuv nce tsheb thiab xwb no mas. Ces tsis ntev tom qab ces kuv kuj hnub xwb Loos thiaj xa koj los tom koj qhov chaw nyob yog? Tsis ntev tom qab ces kuv kuj hnub xwb tau hais tias kuv txawv txawv yom. Kuv txawv txawv ces kuv hais rau Loos hais tias, Loos, cas ib ntus no kuv yuav txawv ua luaj li, kom koj kav tsij yuav ib tug pas ntsuas zis los sis ob peb tug pas ntsuas zis tuaj rau kuv ntsuas seb puas yog kuv muaj me nyuam lawm no ces Loos tsis kam tuaj na, Loos yeej tsis kam tuaj li. Kuv hais mus hais los ces Loos, kuv yuam yuam na yom, kuv yuam yuam Loos ces Loos thiaj li yuav tau ob tug pas ntsuas zis tuaj rau kuv ntsuas. Thaum kuv ntsuas ces kuv ob tug pas ntsuas zis ntawd nce lawm na. Thiaj li muaj Zuag Paj yom. Thaum kuv ob tug pas ntsuas zis ntawd nce lawm ces Loos hais tias yog muaj me nyuam lawm no ces kom kuv coj mus kaus no ces Loos kuj muab tau ib qho nyiaj rau kuv na. Kuv qhia kiag rau nej hais tias qhov nyiaj ntawd ces nws yog 8 lab kib na, kaus me nyuam na. Thaum kuv coj mus, Loos qhov nyiaj 8 lab kib ntawd mus kaus me nyuam tom hoo maum na, nais maum kuab ces nais maum hais rau kuv hais tias kuv tus me nyuam twb loj lawm, kaus yuav muaj teeb meem rau kuv vim kuv yog ib tug neeg tsis zoo tes zoo taw. Kaus mus lawm ces yuav ua rau kuv tsis muaj txoj sia los sis yuav ua rau kuv tag lub neej txoj sia. Qhov thib ob ces yuav kom muaj ib tug tuaj license es lawv thiaj li kam kaus no na. Ces kuv kuj xav tias kav liam kuv los pw xam rau Loos, txiav txim siab rov qab los pw xam rau Loos. Thaum kuv los pw xam rau Loos ces Loos hais rau kuv hais tias kom kuv kav tsij nqa qhov nyiaj ntawd mus pem zos es mus tu kuv tus me nyuam, mus yug kuv tus me nyuam. Yog hais tias kuv tseem qhia rau tib neeg ntiaj teb hais tias tus me nyuam ntawd yog Loos tus thiab no ces Loos yuav muab wb tej suab uas wb sib ua nyob rau tom tsev so coj los tso rau tib neeg ntiaj teb kom lawv hnov lawv paub no na. Loos, kuv yog tus poj niam ces kuv yuav xiam ntau dua thiab kuv tseem yog ib tug ua nam los yog nav xev dees ces kuv yuav xiam ntau dua no na yom. Ces kuv kuj ntshai kuv kuj npog thiab Loos kuj hais tau ib lo hais tias yog tias hnub twg Maiv Muas, kuv hais koj na yom, lo lus hais tias neb mus pw tom Npab Phav na yom, Loos muab neb kaw ua suab sib ua no na yom, yog koj paub los yog koj tsis paub es Loos lub siab lim hiam Loos kaw xwb los yog koj paub thiab no koj ho hais qhov tseeb tseeb rau sawv daws na yom, cov niam cov txiv peb sawv daws thiaj tau paub qhov tseeb hais tias yog vim li cas qhov no neb txaus siab los tsis txaus siab es Loos ho muab kaw li ntawd no na yom. Qhov uas Loos kaw kuv lub suab no no ces kuv hais kiag ncaj qha, kuv yog ib tug neeg me me na yom, thaum Loos muab kuv ua li ntawd lawm ces kuv yeej tsis paub hais tias Loos yuav siab phem tag npaum li ntawd, siab ntais ntuj tag npaum li ntawd yuav muab kuv tej suab coj los kaw li ntawd na. Thaum Loos hais tias Loos yuav muab kuv lub suab tso li ntawd na yom, ces kuv kuj ntshai kuv thiaj li tau npog, thiab Loos tseem hais ib qho ntxiv hais tias yog tias kuv tseem qhia thiab ces Loos yuav tos kev ua phem rau kuv lossis yuav ua phem rau kuv no na, ces kuv thiaj li rov qab mus tsev. Thaum koj mus txog pem tsev lawm ne, koj tsis qhia niam thiab txiv lawv los yog vim li cas no yom, yog ua cas koj ho tsis qhia yom? Thaum kuv mus txog pem tsev lawm ces kuv lub plab loj zuj zus lawm na. Qhov kuv tsis qhia no los kuj thov zam txim ntau ntau rau kuv niam kuv txiv, rau kuv nyab kuv nus nej txhua leej txhua tus uas twb yog Loos rau tsam thawj li no rau kuv. Loos hais tias yog kuv qhia ces Loos yuav muab kuv tej suab ntawd coj los tso no yom, vim hais tias kuv kuj yog ib tug neeg tseem me, hnub nyoog tseem me, ntshai ntshai thiab no na. Kuv rov qab mus txog pem tsev, ces kuv lub plab loj zuj zus, kuv mus zov teb zov qaib. Kuv txiv paub, kuv txiv thiaj li nug kuv, ces kuv kuj xav txog Loos cov lus hais tias yog tias leej twg nug ces kom kuv hais tias yog me nyuam nplog xwb, ces kuv thiaj tau dag kuv txiv hais tias kuv tuaj kawm ntawv nyob rau hauv Vias no es tsaus ntuj nplog los mos kuv es kuv tsis paub tus nplog ntawd xyov tias nws yog leej twg. Ces kuv txiv thiaj li ntshai thiab yog tias nyob rau hauv peb lub zos hauv ces lawv muaj txoj cai hais tias leej twg muaj me nyuam tsaub ces lawv yuav tau nplua 20 lab los kho zej zog no na yom. Ces kuv txiv kuj mus txais ib qho nyiaj na, kuv txiv mus txais ib qho nyiaj coj los mus hais nais npab na yom, mus thov nais npab ces nais npab kuj tsis hais li cas thiab vim hais tias nais npab kuj hais rau kuv txiv tias kuv txiv pom qhov txhaum lawm es txawm tias tsis muaj tus los nraug los pom qhov txhaum lawm ces nais npab zam txim pub rau kuv. Ces kuv txiv thiaj li coj kuv mus yug me nyuam nyob rau nram Xa Nyab na. Coj kuv mus yug me nyuam nyob rau nram Xa Nyab ces kuv yeej hais kiag tias tsis muaj leej twg yuav hlub yus npaum li yus txiv thiaj hlub yus yom. Ib yam li hais tias kuv tsis muaj niam no yom, tsis muaj niam lawm ces kuv txiv ib leeg xwb ces kuv txiv thiaj li coj kuv mus nram hoo maum na, mus kuab ces nws maum kuj hais tias phais tsis, yug tsis laib phais xwb no yom, ces thiaj li tau phais na. Phais ces yeej tsis muaj leej twg ib yam li ua ib tug tib neeg no phais lawv yeej yuav tsum muaj tus license, tus txiv los license yom, tab sis mas kuv txiv ces kuv txiv ua tas li kuv niam thiab kuv txiv nyob ua ke ces kuv txiv yog tus mus license es thiaj li yug tau kuv tus me ntxhais Zuag Paj na. Kuv txiv hlub kuv tshaj plaws li os tsoom phooj ywg, kuv txiv tseem mus nqa tshuaj rau kuv, mus ntog qis sab tes sab taw tseem los nrog kuv pw ntawm lub txaj kho mob ib yam nkaus li thiab os. Ces thaum kuv nyob nram hoo maum, kuv qhov nqaij zoo na yom, ces kuv los txog tsev twb tsis muaj leej twg los ua lub maum kaum tsev rau kuv nyob na. Tseem yog kuv tus nus yau ua lub tsev maum kaum tsev twb vov tsis laib, tseem yog vov sab saud xwb. Twb tsis muaj txaj pw, muab lev pua rau hauv av, wb pw rau hauv xwb. Ces kuv kuj piav los txog li no thiab, kuv kuj rov qab piav txog thaum kuv lub plab tseem loj na yom. Kuv mus zov teb na, kuv mus zov teb ces kuv xav zaj zaj tias ntshe kuv kawg tuag. Kuv twb mus tuag ob peb zaug los cas yuav tuag tsis tau. Ces yus tuag tsis tau, kuv thiaj li ua tiag ua tiag ua tiag nyob txog niaj hnub los thaum kuv yug kiag kuv tus me nyuam, kuv hu xov tooj rau Loos, Loos hais tias yug tau tus tub los tus ntxhais lawm. Kuv tias kuv yug tau tus ntxhais. Loos tias los mam li pab nyiaj rau kuv, Loos twb tsis pab ib txhiab rau kuv li. Kuv nyob hli ces txom nyem tshaj plaws. Kuv twb nkag tsis tau hauv kuv txiv lawv lub tsev, kuv nyob nraum zoov no. Kuv thov dab tsi los kuv txiv lawv cem hauv tsev tuaj rau kuv xwb. Kuv hu rau Loos, Loos muab kuv nplov tag. Kuv xav tias ntshe Loos muab kuv nplov tag ces ntshe kuv tsis muaj hnub kuv tiv toj tau rau Loos lawm. Maiv Muas, teeb meem ntawd koj los mus xaus li ko yom, ces tam sim no na yom, kuv xav paub hais tias me ntxhais Zuag Paj nws twb muaj ob xyoos no lawm yom, es tam sim no Loos neb ho sib tiv tauj tau li cas tij rov qab los mus, koj tej teeb meem tij mam los paub tias, koj tij mam los qhia rau tib neeg ntiaj teb los sawv daws hais tias me ntxhais Zuag Paj ntawd nws yog Loos tus na yom. Es me ntxhais Zuag Paj twb muaj ob xyoos neb tuaj nyob hauv Vias no ne, neb rov qab sib tiv tauj tau li cas yom? Thaum uas Loos sib paub ntawd ces Loos dag kuv tias Loos lub npe hu Kav Meej no na, Kav Meej thiab Loos yog xeem Hmoob Yaj, Loos nyob rau 52, Loos dag li no ces kuv kuj tsis pom qab tiv tauj nws yom. Tab sis mas thaum kuv tuaj nrog Me Ntxhi Lis nyob rau hauv Vias no ces kuv mam li tuaj paub nws lub npe hu Loos thiab nws yog xeem Hmoob Thoj, nyob rau Xam Nuam, nws ua hauj lwm tiav lawv lub Happy tseeb tseeb cuag li ces kuv mam li paub nws xwb. Loos hu ces kuv tias koj yog leej twg no ces ib yam li lub npe hu Loos no ces tib neeg yeej paub paub lawm yom, tab sis tsuas yog kuv thiaj tsis paub xwb. Ces kuv tias koj yog leej twg no ces Loos hais rau kuv tias kuv yog Loos na, Kav Meej no ces kuv hais rau Loos hais tias kuv xav hais tias Kav Meej twb tuag ntev ntev lawm no. No ces Loos tias tsis tau tuag es kuv twb cog lus rau koj hais tias kuv yuav saib kuv tus me ntxhais thiab saib koj, yuav yug kuv tus me ntxhais kom ntau 18 xyoo, es koj puas kam tuaj mus tim Happy no ces kuv mam muab nyiaj rau koj no na. Ib tsoom phooj ywg na yom, qhov kuv nrog Loos mus tim Happy no ces kuv thiaj li xav mus nug me ntsis txog ntawm Loos thiab vim hais tias yav tas los Loos dag npe rau kuv. Ces kuv mus tim Happy na, kuv kuj xav tsis txog tias Loos yuav coj kuv mus ua dev ua npua li qub yom. Coj kuv mus txog tim Happy ces thaum los na, thaum los ces Loos kuj coj kuv mus ua dev ua npua lossis peb Hmoob hais kiag ces coj mus quab yuam dua no xav. Thaum coj kuv mus quab yuam dua ces kuv tus me ntxhais los kuj nyob ntawd thiab na. Ces ua tas ces nws tsaug zog lawm os, daim clip lossis daim duab ntawd ces yog kuv nyiag thaij xwb, kuv nyiag thaij xwb na, thiaj li laib daim duab ntawd. Ces tsis ntev tom qab no ces Loos kuj hais rau kuv hais tias yog kuv xav tau nyiaj lossis Loos xav kom kuv mus tim Happy lawv muaj kawm loj loj, kawm txiav duab los txiav video es kuv thiaj li paub coj los txiav video rau hauv kuv tshooj YouTube. Ces kuv kuj xav li ntawd thiab yom, thiab Loos kuj tias Loos yuav muab nyiaj rau kuv tus me ntxhais mus kawm ntawv, yuav pampers hnav, yuav qhob noom noj. Ces kuv hais kiag hais tias yus kuj yog ib tug neeg khwv tsis tau thiab no xav, ces kuv thiaj li nrog Loos mus na. Thaum kuv nrog Loos mus txog tid ces Loos coj kuv mus pov rau ib pab poj niam ces Loos cia li khiav lawm na. Loos cia li khiav mus nyob rau xab pub saud ces mus noj mov rau xab saud. Loos yeej tsis nqis los yeej tsis hu ib tsab xov tooj li, kuv nyob hauv no kuv tshaib tshaib plab. Nej twb pom yom, hnub ntawd kuv yeej tsis noj tshais yom. Kuv yeej tsis noj tshais, ces kuv tshaib plab na, kuv tshaib plab tshaj plaws yuav tshuav tsaus muag lawm xwb, kuv ces tshee li tshee lawm xwb. Kuv sau ntawv rau Loos ces Loos saib tag los yeej tsis teb, saib tag los yeej tsis teb ces 4 moos na, 4 moos ces wb los ces kuv hais rau Loos hais tias kuv tshaib tshaib plab es coj kuv mus noj ib qho mov tso. Loos hais rau kuv tias los noj tom Me Ntxhi Lis lawv no xwb, tom Me Ntxhi Lis lawv no mov ntau li ntau es los noj tom no xwb no na yom. Ces kuv twb npau taws los, npau taws lawm ces kuv hais rau Loos hais tias Loos, yog li ntawd kuv muab duab, koj li duab thiab kuv li duab tso rau hauv Facebook na, kuv qhia rau ntiaj teb hais tias koj yog kuv tus me ntxhais txiv no na no ces Loos twv kuv na, Loos twv kuv hais tias kav tsij tso, tam sim no koj tseem chim chim, koj tso hnub twg koj siab nqig lawm ces koj mam li muab tshem no na. Ces kuv thiaj li tau muab tso ua ntu zus li no. Loos, kuv hais li no rau koj na, qhov tseeb ua tsis tau cuav, cuav ua tsis tau tseeb, koj kav tsij los nrog kuv lees qhov tseeb rau tib neeg ntiaj teb paub na.